Halo guys, selamat datang di video Tatama. Kali ini aku mau makan ini nih. Pedas ya, kita coba. Ini ada aku nih satu, nyobain juga. Cobain. Ini juga sama ya guys. Tapi sebelum aku makan, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Pedes. Ini udah kelihatan merah. Nah, ini aja udah merah. Pedasnya berasa. Merasanya pedes. Dan harus cobain guys. Yang kuat pedas, cobain ini. Aku nggak kuat. Aku nyobain dikit dulu ya guys. Pedes gak? Aku penasaran. Oh iya, paling enak dipakai nasi. Nasi juga, aku sama juga. Kita tuang nasinya. Itu tuang mie. itu tuang mie ya. Ini kita tuang mie ya, gak jadi tuang nasi. Itu tuang mie. Maaf ya guys, tadi bercanda. Sendoknya kan lupa kan. Tunggu ya guys. Kita makan yuk. Oke guys, kembali. Untuk saya kayak gini besar. Makan. Pedes banget, kerasa banget. Nih, suapan pertama. Enggak, agak pedes sih, bener ya. Gas. Tadi katanya nggak pedas, itu kita Ada. pedas. Nih guys, kita makan nasi ya sama mie yang tadi kita cobain. Ayo. Belum berasa pedas sama sekali. Aduh, bawang. Yang bener, ya bener lah. Aku belum makan, aku belum ngerasa pedas. Oke. Jangan lupa Like, comment, dan subscribe. Bye.